Mangayah demen, kadung sing bau, honor sing kéngkén, ada ya pica tunas sing ada. Tidak lah nyacat-nyacat gitu. Kasih nyacat. Walaupun brémbéng, yang penting kan bolong. Woi, kita apa bareng nih? Woi, wow. Tepuk tangan dong, hei. Coba tepuk tangan. Siap, siap, siap. Semangat, hei. Yo, penusuan, teman-teman, bro. Iya, sing, sing, sing. Oke, ya, jam, iya. Woi, pada kembali, halo. Bertemu bersekap sekali kali, ya. Iya. Halo, ané di layar, woi, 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 woi. Kedéna, kedéna. Iya, biar, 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 biar. Aduh, tumbén maninggal di Klungkung. Banjar Gunaksa ini. Ya, udah, nasi. Aduh. Aduh, Betara. Ratu Sakti sida ya kuku. Nasi jangkian di bumi jalan angku-angku lu. Aduh, Betara. Wén mangayah, semua udah tidur Betara. Tiang tumbén ngigel, tiang lah timpal ini. Ini merta ngurin tiang ngayah. Ajak tiang makuli nika. Tumbén ngayah niki, napi gatra niki sareng sami becik? Ih, sehat. Ih, ibu-ibu tuh sehat. Ih, kedék baé, balap kedék baé, Bu. Ais. Demen tiang nepuk potong baé, di duur kedék, kek, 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 di betén milu, crit, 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 crit. Aduh. Tapi nika né luung tujuané utama ngatur ngayah. Ngiring Ida Betara napak pertiwi, daweg niki, nika Ida Betara masolah di pura napi salah? Hah? Semua. Nggih, manu apa? Nggih, coba. Tiang adi sing alih, Pak, adi. Masih. Aduh. Pokoknya tiang pun mangayah demen, kadung sing bangun, honor sing kéngkén, ada ya pica tunas, sing ada nagih, gitu, nggih. Kalian lah, kewah aja. Ada yén banyak pekedék pekenyung kéné luung mayatnya. Menambah imun. Kedék nunas paica, oyo. Sudah, Ratu Cekada. Wih, potongané cara ongol-ongol. Aduh, yén banyak kedék kéné kan, Lur. Nunas paica, nunas ngidih ngepah ngenduk ica kedék. Yén bo pekedék, pekenyum, sukses raga mayatnya. Tepuk tangan dong buat semeton titiang niki ring Gunaksa. Ya, niki kebanggaan yang meninggal niki terus terang niki. Terus terang banget, aduh, sudah niki. Aduh, kadi gagaran kulitnya niki tuh. Tumbén bajun tiang pesu niki, tumbén. Tuh, Betara. Tumbén tiang ayah titiang matur niki, tiang perkenalkan diri, adan tiang Iopen, tiang saking Kaksayan. Tiang kari truna niki, sing lah tunangan, yén wénten bican Ida Betara niki, ring Gunaksa. Saking wénten majang, tiang sing memilih. Kéngkén ya maan berkangguan tiang. Biar jegég, yang penting sugih. Gitu. Jero mangku. Oh, sing. Kadang tiang baru putih jero mangku. Kena ayu jadi mau putih-putih. Jero mangku sing maan pura liunan jadi. Aduh, ngenah jadi gumi liunan buduh jadi tu. Bedik-bedik panca, bedik-bedik Betara, gitu. Jumah tiang niki. Ulian suud PHK jani, wih, satu pemutih jani. Woi, man duduk batu di sisin pasih panca. Duduk batu di mungkul bingin panca. Oh, énah-énah niki, terus terang niki. Dan kerauhan di Pura Dalem. Wah, wah. Ratu Betara kebus, kebus. Waduh. Waduh. Ngunut langsung ngunut Ida Betara Sesuunan. Wah, Ida Betara Sesuunan. Kapah masolah itu mati di Pura Dalem. Langsung ngunut nak oyong di Badung, mulih kapah-kapah. Oh, saru jani nak di Badung, oyong di Badung, mulih kapah-kapah. Ambilan galidan banjar, oh, tiang bukti gitu. Sekali lagi, wih, mulih, mau mulih Badung, wih, dicoba kebus awak tiang. Ya, gitu, wih, langsung ngunut Ida Betara Sesuunan. Iya, tabuhan, tuh, tabuhan, onyang paling, terus aku nyemak ngarak, tabuhan sing nyak keluar. Jadi makelo di Badung nih, bir, bir, aturan bir. Gitu. Lah, bir ruang pucung sing masih nu masih kerong tabuhan. Tabuhan baru ancit nak sing inter tabuhan. Makelo sesuunan sing masolah. Aduh, bilang purnama tilem kan, Ida Betara mau buka di gedong. Sing ada nak tedun, benar Ida Betara tedun, sing gitu. Eh, kebaya apa salo jani gitu, Bu, ibu-ibu. Aduh, betul terbukti deh ibu-ibu, aduh. Tapi semangatnya niki banyak Ida Betara niki suksemayang titiang. Terus terang, tumben ayah niki sing ada subaktine Ida Betara niki tertib, ampunang ngupload nggih. Sampun niki suksma dane Bapak pecalang Tegas, tepuk tangan dong. Anggo juru niki sami luar biasa menghadapi protokol kesehatan, prokes luar biasa. Pang sing titiang, tiang matur, tiang ajak ihtifal Sengeng, cucune Kak Rentung, uli Singapadu. Pregina tamatan SSN, sing dadi mesti ke aku gitu. Pregina SSN nih, sekening. Sarjana seni nungkak. Masih jejang ya, masih jejang. Masih raga ke jejang ini. Cepat! Di pasar gede kan bisa. Tadi subscribe dong channel YouTube sini. Nah, siapa cang murid tidak lagi anyar sih, jadi merekak sih. Dari Guru taén, oh, dari Gojek taén, apa taén jemak taén. Pang mau kudusin banyak jagaan cuma, yén tunjal, bas keras kudusan. Boyo, neng, weh, gila apa orta nih? Gila boyo, gamelan. Oh, wi, wi, gamel wi. Kan tenang wayah. Jadi, wah. Hei, gamel mantap. Pak, tadi belinya, Pak, santai, santai nih. Ini semut kan, begitu nih. Santai, santai. Umi aman nih, aman. Aja apa gedean? Coba semua dua. Hei. Oh, begitu harus hormat. Mantap, woi. Ini lah botol Yakult itu. Botol Yakult tuh. Lagi jauh pentasnya ini nih. Don King kan ini. Tuh ada dekorasi. Oh, dekorasi. Engkén, engkén. Maksud apa engkén? Sing ada engkén, okane ditu, gue yang mau bekal. Engkén. Tuh, ada cewek tuh. Oh. Terus itu pentasnya? Bebas. Oh. Ya, nih, anu. Apa? Wow. Wéh, tumbén yang ngigel di Gunaksa. Au. Ih, dekorasi mantap nih. Wih, keren. Sound systemnya luwung. Nih. Rico Sound. Wih, wih, dekorasi mantap, karpetnya brengmeng. Tidak nyacat-nyacat gitu, Kasih nyacat. Walaupun brengmeng, yang penting kan bolong. Tidak gitu. Aduh, sih. Kéné ya ada, kéné kanggo. Yang penting raga ngatur ngayah secara ikhlas. Terus sega gong luar biasa. Tepuk tangan buat sega gong. Mantap. Oh. Tugas ini wakilin BKB ini. Karena jadi virtual, sing cocok nih. Hah? Nih bes terlalu luwung nih. Luwung. Tahun depan suud masa Covid, masa pandemi nih mewakilin Gianyar ke center. Harus. Nih mewakilin Gianyar ke center harus. Harus nih. Nih ke center. Udah. Ngadep sosis bakar. Eh, si cara sekah, si ben acung, ben anyut, ya. Tapi kan ada kreativitas luar biasa, ganteng-ganteng saja, loh. Kan luwung. Kan laku ganteng. Ganteng. Si jaro ci, Bang. Engkén. Tumbén bangun ngayah ini. Tumbén ngayah. Cang timpal cang orang ngayah. Nyén. Di Merto, nemu kerosokan ngawak dong. Engkén tuh. Kerosok saja dulu. Tapi cang depan. Coba sama gaé, coba sama gaé. Oh. Ih, kebur aja tengah saja. Oh. Ah, yo kican ku. Ku. Aku. Cang ku masih. Ku bagian belakang. Cang ku, tapi cang di magaé di hotel di Kuta, tapi cang ku bagian depan, cang belakang, bagian belakang. Mun ku di belakang. Cang di depan. Cang ku di depan. Di depan ku, eh. Ku engkén. Ada tamu liwat, ku. Gitu. Wah, sing kocok. Tidak sekan cang dapat di palu dan dia. Tapi cang demen ngatur ngayah riki pan luar biasa. Riki ada semeton riki ring Banjar Pejeng. Gunaksa. Gunaksa niki luar biasa kompak, kan. Kompak. Kompak. Bén ada calon arang. Kangin turunan kangin kang di Kendang. Wih, ada nyén tepuk cang metakon di jokaden pura tumbén ngayah. Tapi kan kompak. Kompak tepuk cang, bocah paling nih, cang. Oh. Iban cang paling tepuk cang ini pererot. Oh. Gus, Gus, dia sana ke pura, mau Nah, ke pura. Balik calon arang. Begitu. Seret salib cang, Gus, Gus. Ijo dalan, sautine cang. Engkén. Di pura, gitu. Nah, apa engkén gitu, cang? Nah, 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 gitu. Ijo pura nih, susunan kalau mau dapat pertiwi jadi. Oh, berarti pada jadi. Iki. Oh. Wih, udah dibuka. Kan sini kan kompak. Keren. Keren, penyangro bagus. Dini meluang penabuh mapunduh di sebelah kiri. Oh, udah jadi. Nah, ini penabuh dini. Penonton pun gitu. Nah, ada ganteng-ganteng, mapunduh ganteng-ganteng. Ini jegég-jegég, mapunduh jegég-jegég. Jegég. Nah, ini jelék, nyebar. Wéh, ini sana nak jelék. Justru semeton riki duweg-duweg. Duweg apa? Merasa kén jelék lebih baik nyebar. Iya dong. Yén mapunduh ketara jelék. Bungut ya. Gue, gue. Nih nyebar itu kena jelék, apalagi mapunduh. Tapi nggak apa-apa ya, buat yang jelek jangan berkecil hati. Walaupun jelek, siapa tahu hatinya buruk. Aduh. Ah, siapa tahu hatinya baik. Ah, baik. Baik. Cang uli Singapadu mai ngatur ngayah. Ini kan? Uli Singapadu. Singapadu. Ngatur ngayah mai. Ikhlas. Secara ikhlas. Ah, luar. Baru, karena makin suasana Covid. Ah. Jani milahan jani sing taén ada upah pragina jani. Seken niki. Oh, nya pragina kayak YouTube. Terus terang niki, makin harus jaga jarak. Jaga jarak. Pang sing kena virus corona. Itu. Cuci tangan perlu. Banyak bersih nih makin seken niki, makin ke restoran cuci tangan, banyak bersih. Walaupun sing tanya nang ajeng cuci tangan kan. Nggih, ke bank cuci tangan, banyak bersih. Bersih. Bahkan makin ke ATM harus cuci tangan, banyak bersih. Bersih. Ke ATM, sebelum mencelep ke ATM, cuci tangan, pang bersih. Bersih. Mencelep ke ATM, cek saldo, bersih. Bersih. Bersih kan? 2 tahun sing mana legai bersih. Lah saldo. Ayo, Ji. Jaga jarak penting. Onyang kena makelo sing tepuk ci mokoh-mokoh. Ya, karena ngamah kan pules kan. Tapi yang makin sekat corona, yang makin bisnis. Bisnis. Bisnis jual beli, makin tiang jualan lancar, makin setelah pandemi kan tiang jualan tiang lancar. Sekarang ya? Sekarang bulan pertama tiang jual gelang. Bulan kedua jual kalung, ben mani tiang sing nawang jual napi kadén bin. Jualan. Jualan. Kunci jualan. Men. Untuk ngadep segala-galanya dong. Tapi jaga jarak itu penting. Yén cang baru tobat. Oke. Cang pidan-pidan demen cang minum. Oh. Sekat Covid mrérén cang minum. Mrérén. Mrérén. Luung dong. Luung. Mendingan. Itu ada tepuk di paling minum, mrérén cang. Ci idih gratis, ci ada itu, idih gratis. Artinya kan mrérén minum, ci kéngkén. Kan tadi gitu. Ci mara dingeh cang orang memperkenalkan diri. Oh, cang. Adan ci nyén? Oven. Mai ke Kendran, ci orang adan ci Oven. Ah, dini ngayah di Gunaksa matur perkenalan. Di Gunaksa. Oh. Bangga ci. Bangga, awak lekan muda. Harusnya ci suasana jadi ganti adan ci. Tadi gitu. Dan nu madan open jelék artinya. Jadi cang. Open tuh artinya jelék saja. Tadi gitu. Open. Open. Op dan pen. Op dan pen. Op. Op. Bahasa Inggris. Itu keren. Apa ini keren? Op bahasa Inggris artinya? Artinya? Mati. Oh, mati. Oh, mati pen. Apa nih? Mapempen. Kenapa nih? Mati mapempen. Keras cuma ini. Makanya jelék yang tiang kan terus terang nggih, perkenalkan, apalagi yang cewek-cewek. Iklan, iklan. Marsha and the Bear, betul. Apalagi yang cewek-cewek di kia yang belum punya pacar, halo, perkenalkan nama Aa. Bungut sih. Apa? Baru nak jegég-jegég di Gunaksa, Aa, baji. Panggilan zaman now, now? Zaman jani emang Aa. Aa. Ya, apalagi buat yang di belakang pakai kacamata itu loh. Waduh. Ah. Ada cina, ada. Oh, yang di belakang tuh baju hitam apa merah kemarin itu? Oh, ada baju hitam dan ya. Dong, dong. Sing, ini pakai kacamata tuh. Oh, di beten. Cang nawang, kenapa cang ningalin cewek berkacamata? Ada gitu. Karena cang nawang cewek berkacamata tuh artinya orang yang pinter. Pinter. Orang yang intelektual tinggi. Oh. Yang buat cewek nganggo kacamata, dua. Dua. Benang semakin dua, semakin dua, berubah sing kacamata ngono. Kaca apa? Kaca spion. Kaca spion. Aja ya, halo, Gek. Eh, dulu. Aku mau cewek dulu. Ini caranya. Halo, Gek. Perkenalkan nama Aa. Panggilan mesra apa? Oh, jangan. Aa. Aa. Yang Gek tuh panggilannya Ii. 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 Adi. Biar bisa Aa sama Ii nanti Uu. Weh. Uut siapa? Uu. Di pura nih. Penawan kan yang orang di Indomaret nyen. Sudah Uu. Uu dah ini istilah. Istilah. Uu dah ini ngorta ngobrol. Oh. Cang jak Gek kacamata tuh ngorta. Oke. Bes makelo ngorta kan makokoan. Oh. Uu. Ah, Gek, halo. Perkenalkan nama Aa. Sengeng. Nyen? Adi gedé, adi. Adi gedé, adi. Eh, cang teringat asal orang ada ci. Aduh, pintone cang ci, pintone cang. Asal inget cang orang, cing orang Sengeng tuh. Oke. Lain jurusan ke belakang. Di WC itu tuh. Wih, patuh bon ya. Oke. Sengeng apa mangsit tuh? Ya, Sengeng dan mangsit kira-kira mapisaka lah. Pisaka. Tapi kan Sengengnya kayak ya, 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 kacamata siapa adannya? Coba takonnya. Ya. Ya. Iki laku ya. Ya. Siapa adannya? Siapa namanya? Siapa adannya? Apa acaranya? Siapa namanya? Namanya Nyen. Apa namanya Nyen? Ini gede ya? Rayu, Nay. Ya, kan caranya melakon. Ya, siapa namanya? Ya, siapa? Ya. Siapa adannya? Ya. Nah, oh, Cibudang Wading. Oke. Ya, siapa namanya? Namanya Nyen. Weh, namanya Nyen. Ini caranya. Ya. Gek, gek. Gek, gek, gek. Gek, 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 gek. Kalau ngomong bébék sih. Gek, gek. Gek, untuk gek. Gek, untuk gek. Sing, maksudnya, gek, gek, gek. Dah pang liu orang gek. Cukup cepok kan? Gek. Oh, nah. Gek, cukup cepok kan? Sing, maksudnya, gek, untuk gek. Gek, untuk gek. Sing, gek. Gek, gek. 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 Buncang. Buncang. Gek. Gek. Jeneng cang jelék. Jeneng cang cicing, cicing. Jelék cang bagus. Saja. Gek, siapa namanya itu? Gek siapa? Hah? Widya. Gek Widya. Kenal? Kenal, Ci? Aing. Iya. Gek Widya punya kilogram. Instagram. Punya, kalau nggak punya Instagram, nanti follow ya Instagram Aa. Iya, Nan. Udi Sengeng. Kalau nggak follow nanti nggak tak blok. Polbék. Apa? Polbék. Tadi bék tak bék, bék itu. Ya sengaja. Cemburu, ya cemburu. Kita kerja sama, kerja sama. Saja. Tapi yang ngalih cewek kan, Bang, udah ngalih cewek itu dari segi tubuh, kan. Oh, dari body. Ngalih cewek dari segi dia mendapatkan hatinya. Yuk. Carilah tangannya. Tangan, adi kéto? Ya, biar cinta kita tidak bertepuk sebelah tangan. Oke, dah. Udah kan? Udah. Dék, siapa? Ini lagu tuh. Gék Icapnya nah. Wih, itu dia. Iya, tapi yang, ya, kan beralih dengan gék yang baju putih sini nah. Oh, ada di muka nih. Gék dia mau masker nih. Halo, Gék, halo. Ini udah nganten apa bajang? Bajang, Bro. Nih. Halo, Gék, bajang. Bajang. Ada si ibu-ibu tuh. Soalnya kan teringat, Gék masih kuliah. Hah? Udah kerja? Dulu kuliah? Enggak, bukan aja timpal tiang di kampus sih. Persis. Soalnya tiang mangkin terus terang, persis niki timpal tiang di kampus, mangkin tiang kuliah terus terang nih, tiang mangkin kuliah di Unud. Unud. Nyai jurusan Warmadewa. Wéh, lu menyem ki. Oke. Unud aja Warmadewa tuh kampus. Saya maksudnya bidan yang kuliah di Unud, jadi kuliah di Warmadewa. Dua cuma. Ah, persis kira-kira timpal tiang. Mangkin tiang jurusan orang-orang yang kuat nika jurusan cara tiang, Bang. Wih, kuat apa dah jurusan? Orang-orang yang kuat tuh milih jurusan cara tiang, ya. Apa dah? Akuntansi. Akuntansi. Jurusan orang-orang yang kuat nih dan jurusan akuntansi. Apa akuntansi? Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Kuat, kuat. Akuntansi. Akuntansi. Aku mantan. Yang tak perlu kau tangisi. Lu kuat. Au. Usan tadi dua botol sama arak. Mara ibi suwun tak nanya. Badak mau. Aja, Gék, bikin sagan. Kerja di mana, Gék? Ya, Gék pakai masker, Gék cungih apa gimana? Ya, sing tadi buka. Oh, sing ini buka, Gék saja nih. Ah, coba dulu alih, Pak. Terus terang tiang truna, tiang tengah tunangan nggih. Tiang bukan ten laku, tapi tiang ngalih tunangan, ngalih cewek ané nyak. Nyak, nggih. Nyak, jak cang. Aja, iwak sing lah apa, Ji? Maksudnya, nggih? Muni, iwak sing tepat waktu. Sing tepat waktu, nggih? Ija adalah orang ngigel jam 9, Ji, jam 9.30 baru teka. Gara-gara cai lambat, tidak benar kenapa Pertiwi. Bukan kéto, ci majanji, ci uling teka ling Denpasar, orang nyemput cang ke Singapadu, ngajak mai ke Tegalalang. Wah. Udah sing nyemput, ci, cang. Nyén. Ci. Ungut kini aja hidup harus sebulan cang bani salah aja. Ija ci nyemput cang? Di muka umah ci. Muka umah cang, eh? Di angkol-angkol ci di depan tuh cang pun itu lén tuni WA cang cang bales ci. Oke. Di angkol-angkol umah cang ané cén. Oke, maksud ci né, ha? Di angkol-angkol umah cang ané cén. Ci kuda lah angkol-angkol umah ci. Ci nyemput cang ija? Di muka umah ci. Umah ci kuda mesti angkol-angkol. Besik. Dini onyang griana besik, besik angkol-angkol. Besik. Au. Beda, beda, beda. Ya niki semeton niki nggih sareng sami yang dek singgah simpang sik tiang di Singapadu, nah aluh sebenarné. Aluh kéngkén cang balik. Ya uling kangin ngalih umah cang srét, idang macelep. Idang macelep. Uling kauh idang macelep. Idang macelep. Uling kelod idang macelep. Oh. Uling kajeng idang macelep. Oh, ci sugih. Sing ngisi témbok. Wéh, kadé cang sing lelah. Prinsip hidup. Apa tuh? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Kan itu. Yang penting sombong. Sombong, sing ané sombong-sombong. Sing cara ci kita umah, umah ci di, ya umah ci. Saya. Saya nu. Keren. Ini pada keren, rame. Oh. Aja cang waktu itu misi kéné, Bo. Cang sebelum pandemi Calonarang. Calonarang. Patuh kéné, tapi cang trauma, sekali dikit dumugi dikit dan patuh sik tiangé. Singapadu. Oh, kuwi cang kéné, Bo. Di pas patih pesukan, Bo, Rangda, eh. Hah? Kéné Rangda misi pos kamling kéné, Bo. Misi pos kamling. Rancak ada nih. Apa ada nih? Rancangan, rancak. Pesu patih, eh. Nembok Rangda jadi, "Saksana Rangda, sini turun, kamu turun." Sini turun. Banyak ngerti, nah. Oh. Turun Rangda jadi tebakan patih. Tebak. Saksana, tebak. Nah. Cak. Ikan. Eh, bas keras, tinggi sedikit. Ikan. Baba. Masaut Rangda, eh? Apa? Aduh. Berangsang kéto. Ya, suwun masaut Rangda kan kéngkén kadén konslet listrik, listrik di pura di Singapadu. Konslet. Blek mati listrik, lampu mati total. Peteng dadat, peteng dadat, paling serem saja. Dija kadén laku Rangda sing tepuk cangé. Ilang, ilang. Peteng kuwi dija kadén laku Rangda sing tepuk, saget di pura Mrajapati. Wih, Mrajapati ngenéh kuning biar. Biar, biar. Mau-mauan. Srét, kuning nih, konyang panjakan né, mangkin sesuwun tedun mangkin kudiang menjadi kuning, ling di Merajapati, ling di semua. Ya, ke panggung laku, tahu aja apa tuh? Apa tuh? Rangda ngaba strongking, Bang. Wéh, ada sing ulun anu ngaba strongking. Cang sing ngerti, bro, cek yang ternyata tukang rangda, tukang listrik ternyata. Saksana, cis, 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 cis. Singapadu kan ada. Singapadu. Teko pagi-pagi, jeng, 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 jari bangun, jang. Ujan-ujan. Ujan-ujan di Singapadu. Ujan. Isi bangké matah. Undang-undang. Dingin. Undang. Sira sané wikan-wikan durusan niki bangké watah. Bes dingin gumié bangké langsung kéné. Asik. Bangké apa bangkas? Bes dingin gumié. Ci kuang, kuang kéné, kuang nganggo apa ada masker mangkin. Masa itu. Ayo kan, Pak. Ini baru ada nih karpet diisolasi. Pak, silakan diisolasi, Pak. Isolasi mandiri. Isolasi mandiri. Isolasi mandiri, Pak. Oke. Ajab, ya. Hebat ini, Cijang. Luar biasa. Jadi, jangan mana ibu-ibu nih, kedék nih, bunyi kenyal-kenyal. Ini muka. Ah, ini motor ini. Mantap, bro. Itu mah ngetut kan, yo. Lén tuh. Dong, sing nyacat-nyacat. Saya nyacat. Cang demen karena mémé cai gitu, mémé cang cuma gitu. Mémé cai gitu. Oh, bidan gedé jani beberat. Berat. Ada obat diet nih. Eken. Ibu-ibu, gek, jangan takut makan malam, jangan takut gendut. Karena sekarang udah ada yang namanya apa adanya pendiet alami dan cepat. Obat diet, dija beli? Ah, di warung-warung. Dija, warung. Jangan takut ini mokoh ya. Jangan takut, jangan ada resep. Eken tuh. Beli aja Sunlight. Sunlight? Iya. Karena di Sunlight itu mesti tulisan. Eken. Mengatasi lemak-lemak yang membandel. Yang, ampun, yang gugur itu yang Sunlight, ah, jangan séda, ibu kan. Ya.